א איד טרעפט מיר היינט צופרי אין בית מדרש און זאגט ער וויל מיך עפעס פארציילן. האט ער גערעדט צו איינער וואס טוט אין קירוב קרובים פון אונזערע קינדער, און ער האט געהאט אזא שיעור מיט עפעס א בחור'ל, קיין שומר שבת איז ער נישט געווען, איז ער פלעגט לערנען חומש רשי, האט אים כסדר מקרב געווען, און זיי האבן געלערנט פרשת ויחי, און לערנענדיג איז איינגעפאלן פאר דער בחור א פשט, א מורא'דיגע פשט אין פסוק, און ס'האט געטוישט דער בחור'ס לעבן, און הערט צו די פשט. פשט גייט אזוי, דער בחור זאגט פאר דער אינגערמאן אזוי, וירא ישראל את בני יוסף ויאמר מי אלה, יעקב אבינו זעט יוסף'ס קינדער און ער פרעגט פון יוסף ווער זענען זיי? וואס הייסט ער ווייסט נישט? עס איז דאך באקאנט אז זיי זענען געגאנגען אנגעטון מיט מצרישע קליידער. ער פרעגט זיי פון ער פרעגט פון יוסף ווער איז דאס? איז דיינע קינדער? ויאמר יוסף אל אביו יא! בני הם, ס'איז מיינע קינדער! אזוי קוקן זיי אויס, ס'איז מיינע קינדער! אזוי? ס'איז דיינע קינדער? נישט קיין חילוק ווי אזוי זיי קוקן אויס, קחם נא אלי ואברכם, ברענג זיי אהער, איך וויל זיי בענטשן. אזוי האט דער בחור'ל געזאגט פאר דער איד. און אזוי זאגנדיג פשט איז ער געווארן מורא'דיג נתפעל פון דער פשט אליינס. און דער בחור'ל זאגט זיך אזוי, אויב יעקב אבינו האט מקרב געווען זיינע קינדער אפילו זיי האבן נישט אויסגעקוקט ווי זיי האבן געוואלט זאלן אויסקוקן, בין איך זיכער דער אייבערשטער איז מיך אויך מקרב נישט קיין חילוק ווי אזוי איך קוק אויס. און פון די ווארט איז ער געווארן א שומר שבת. ס'האט מורא'דיג איבערגענומען. הלוואי די אייבערשטער העלפן אונז אלע זאלן האבן נחת פון די קינדער לכתחילה'דיגע נחת. אבער די די בליק וואס א בחור'ל האט ארויסגענומען פון די פסוק, וואס ער ליגט טאקע אזוי, מקרב זיין די קינדער בכל מצב שהיא. אוודאי ווען ס'קומט צו חינוך, מ'דארף טון, מ'טאר נישט מוותר זיין, מ'דארף מחנך זיין די קינדער. מ'רעדט אויף א מצב וואס איז ווי אזוי ווי יעדער איינער פארשטייט אז ס'איז דא איין זאך צו טון, מקרב זיין. מקרב זיין די קינדער, טייערע צוהערערס, דער באר מים חיים האט געהאט א זון וואס איז געווען א איידעם ביי די אפטער רב, צוויי גרויסע תלמידי תלמידי בעל שם, און דער נאכן חתונה איז די זון פון באר מים חיים אפגעפארן, ער האט גע'גט זיין טאכטער, די זיין רעבעצן, ער האט גע'גט די אפטער רב'ס טאכטער, און ער איז אפגעפארן פון אידיש וועג. דער באר מים חיים, שבת איז ער געווען א קאפ העכער, ס'דירישע שבת, ס'גיסט זיך פון די קדושה, האט געהאט א קינד וואס איז אראפ פון אידיש וועג. יעדע ביינאכט נאך ארום הוליענען איז דער זון געקומען זיצן מיט זיין טאטע ר' מים חיים און געשמועסט, און זיין טאטע האט אים אוועקגעגעבן פון זיין הייליגע צייט פון די נאכט שעות און געשמועסט מיט זיין קינד. און דער באר מים חיים האט אמאל געזאגט, איך טו עס פאר איין סיבה, איך טו עס צו נוצן עס צו בעטן פון אייבערשטן, באשעפער געב א קוק, איך געב מיך אוועק דא פאר מיין קינד, נחת ברענגט ער מיר נישט, איך געב מיך אוועק דא פאר מיין קינד ווייסט וואס ווייל ס'איז מיין קינד, באשעפער טייערער געב דיך אוועק פאר דיינע קינדער אפילו זיי קוקן נישט אויס ווי דיינע קינדער. לימים, באר מים חיים איז נפטר געווארן ער האט נישט געזען אז א קינד זאל צוריק קומען, אבער די טשארקוב האט געזאגט אז די קינד איז צוריק געקומען נאכדעם וואס די באר מים חיים איז נפטר געווארן, און ער האט געזאגט פשט אין דעם, ווייל באמת האט די אפטער רב האט די באר מים חיים געקענט בעטן אז א קינד זאל צוריק קומען בשעת ער געלעבט, אבער טאקע דאס געוואלט, ער האט געוואלט קענען ממליץ טוב זיין אויף אידן, האט ער זיך אוועק געגעבן מסירות נפש פאר זיין אייגענעם קינד, ער האט נישט געבעטן ער זאל צוריק קומען צו אידיש וועג, ווייל ער האט געוואלט קענען ממליץ טוב זיין אויף אידן אז דער אייבערשטער זאל זען וויאזוי ער געבט זיך אוועק פאר זיין קינד, אפילו ס'ברענגט אים נישט קיין נחת, זאל זיך דער אייבערשטער אויך אוועק געבן פאר זיינע קינדער אפילו ס'מאכט זיך אמאל אז זיי ברענגען נישט קיין נחת. כ'האב עס שוין אמאל פארציילט, אבער מחמת חביבות המעשה וועל איך עס נאכאמאל פארציילן. דער ריבניקער רב איז געווען א אייניקל פון צאנזער רב, קלויזענבורגער רב זיין זון זכר צדיק לברכה האט עס פארציילט אין א שיעור חומש רשי תשמ ב פרשת וישב אז ער געהערט פון זיין אייגענע טאטע א מבהיל'דיגע מעשה. ריבניקער רב איז געווען ביי די זיידע אין שטוב צאנזער רב, צאנזער רב האט אויפגענומען די עולם און ער האט זיך צוגעקוקט אינמיטן איז אריינגעקומען איינער וואס האט אויסגעקוקט ווי א גוי גמור, א באבאטישע גוי. ווי נאר צאנזער רב, די הייליגע צאנזער רב, האט געזען דער מענטש קומט אריין, האט ער זיך אויפגעשטעלט פאר אים, און האט אים צוגערופן, און האט אים געזעצט לעבן זיך, און האט געשמועסט מיט אים. און ריבניקער רב זאגט, ער האט אביסל צוגעהערט וואס מען האט געשמועסט. און צאנזער רב פרעגט פון דעם פון דעם מענטש, זאג מיר, וואס טוסטו פאר פרנסה? זאגט ער ער האט פאבריקן. פרעגט צאנזער רב מען ארבעט אום שבת קודש? זאגט ער יא. זאגט אים צאנזער רב זע אז די אידן זאלן נישט ארבעטן אום שבת. האט ער מיר נישט געזאגט ער זאל פארמאכן זיינע געשעפטן. זע אז די אידן זאלן נישט דארפן ארבעטן אום שבת. אזוי האבן זיי געשמועסט, נאך אפאר מינוט האט זיך דער מענטש אויפגעשטעלט, און צאנזער רב האט אים ארויסבאגלייט אינדרויסן ביזן טיר כאילו מען רעדט דא פון עפעס א למד ו' צדיק פון די גרעסטע גדולים בחייו. יעדער האט זיך זייער געוואונדערט. צאנזער רב האט געזען מען וואונדערט זיך און צאנזער רב האט געזאגט אזוי, פלא'דיגע זאך, זאגט ער אזוי, ס'מאכט זיך כסדר אז ס'קומען אראפ פון יענע וועלט גרויסע נשמות, און בדרך כלל ווען ס'קומט אראפ פון יענע וועלט גרויסע נשמות, פארלייגן זיך די קליפות צו פארכאפן די נשמות, און דער אייבערשטער דארף מיטשיקן מיט די גרויסע נשמות אזעלכע שומרים members, אזעלכע שמירה מלאכים, זאלן אפהיטן די טייערקייט פון די נשמה אז זאלן חס וחלילה נישט פארפאלן ווערן אין די קליפות. בדרך כלל געלונגט עס. ס'מאכט זיך אמאל וואס ס'געלונגט נישט און די נשמה נעבעך פאלט אריין אין די קליפות. זאגט אבער צאנזער רב מורא'דיגע ווערטער. נישט ווייל די נשמה איז אריינגעפאלן צווישן די קליפות מיינט אז ער איז אויס הויכע נשמה. ער איז נאך אלץ הויכע נשמה. און אויב וואלט ער נישט אריינגעפאלן אין די קליפות וואלט ער דאך געקענט אויפטון אויף דער וועלט אויף וואס מ'דארף אויפטון וואלט ער באקומען זיין כבוד הראוי לו ווייל ער איז דער גרויסער מענטש דער גרויסער נשמה איז יעצט אפילו ער איז אריינגעפאלן אין די קליפות קומט זיך נאך אלץ פאר די נשמה די כבוד וואס מ'דארף אים געבן אויף דער וועלט ווייל ער איז א גרויסער נשמה נישט קיין חילוק ווי אזוי ער קוקט אויס. שפע חיים, תשמ ב, פרשת וישב. געהערט פון זיין טאטע. ס'איז אזא מוסר השכל. אונז ווייסן נישט. אונז קענען נישט, אונז האבן נישט קיין חשבונות. אבער מכבד זיין און מקרב זיין די קינדער איז בכל אופן שיהי'. און ווער רעדט נאך, ברוך השם, אז מען זעט די נחת, און די קינד פירט זיך אויף ווי מען דארף זיך אויפפירן, אוודאי דארף מען מכבד זיין די קינדער, אוודאי דארף מען אפגעבן פאר די קינדער די כבוד הראוי, זענען דאך אלע גרויסע נשמות, קיינער ווייסט נישט וואסערע נשמות ס'דרייט זיך ביי אים אין שטוב. אז די קינדער דרייען זיך ביי אונז אין שטוב איז דאך אזא גוטע זאך, ס'היט דיך אזוי אפ, אז די קינדער האבן קשר מיט אונז עלטערן איז דאך אזוי גוט פאר זיי, ס'געט זיי protection, ס'געט זיי שמירה, ס'געט זיי פערספעקטיוו. כ'וויל ענק פארציילן א מעשה וואס א אינגערמאן האט מיר פארציילט. מ'האט גערעדט, און די אינגערמאן האט זיך אויסגעשמועסט שטארקע נסיונות וואס ער גייט דורך אין זיין לעבן. און ער האט מיר געזאגט די ווערטער, כ'האב געהאט אמאל א נסיון וואס אסאך פון מיינע חברים זענען געגאנגען אויף א געוויסע פלאץ וואס איך האב אויך געוואלט גיין. דו ווייסט וואס האט מיך צוריקגעהאלטן? כ'האב געזען מיין מאמע צינדן די שבת'דיגע לעכט. כ'האב געזען ווי אזוי זי צינדט, און איך האב געטראכט צו מיך, איך קען עס נישט טון פאר איר. איך קען עס נישט טון פאר איר. ווען אונז זענען מקרב אונזערע קינדער, בלייבן אונזערע קינדער ביי אונז. און ווען זיי בלייבן ביי אונז, געדענקען זיי די עלטערן, געדענקען זיי אונז, ס'געט זיי שמירה, ס'געט זיי די ריכטיגע וועג, ס'האלט זיי צוריק אז זאל זיך קענען מתגבר זיין אויף די שווערע נסיונות. זאל דער אייבערשטער העלפן טאקע אונז אלע זוכה זיין צו זען נחת פון די קינדער און לכתחילה'דיגע נחת, און בך יברך ישראל זאל מקוים ווערן אויף אלע אונזערע קינדער. א גוט שבת.